Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Neutulông, tolong jelaskan bacut ateueh ureuëng, yaitu sidroe mak nyang brat geuharab nafakah daripada aneuk inong geuh ngon alasan ka lheueh hék geupeulahé, seudangkan bak aneuk agam geuh sapeue hana geulakée. Sapeue hana geulakée tulông ngon alasan geuh, sabab jih gohlom mampu walaupun ka beukeuluwarga. Maksudnya, aneuk inong nyang jra biya, aneuk agam, hana sapeue na. Oh, neucupo, oh, neubak, nyan neukalon. Ma keu aneuk meuseuk-meuseuk geumita. Nyoe neuk aneuk keu ma, beuôk geulakée that jai peugah haba. Nyoe dalam pandangan aneuk gobnyan, droeneuh ureuëng inong, meunyoe mak droeneuh geumeulakée bak droeneuh, meunyoe na neujok, tapi bék ilée neujok meunyoe hana idhin lakoe neuh. Geupeugah lé mak, bak droe keuh mantong kabi. Nyang agam mangkupun lakée bak lôn tok, bak abang pakon hana lakée, bak adék pakon hana lakée, padahai ka sama-sama meukeuluwarga. Geupeugah lé mak jih hana péng. Meuhi mak tanyoe geupeubrat aneuk geutanyoe, aneuk nyang inong tok. Meunyoe droe na mudah raseuki hai cara meutuwah, lôn nyoe kupeugah lagée na, jareueng-jareueng ma ngon yah geutem meulakée bak aneuk. Tapi meunyoe mak droen geutem meulakée bak droeneuh, alhamdulillah hana niat mita. Pakon? Seudeukah nyang paleng beureukat, seudeukah nyang paleng le pahala adalah seudeukah aneuk keu ma ataupun keu yah. Meunyoe mak droen geutem meulakée bak droeneuh, han geulakée beuneutem peutaba. Teutapi nyata nyan teungku kan teugantung keuikhlasan jiwa. Tapi bék salah cit, bék bak neujok keu mak, neujok keu ayah, na meunyoe droeneuh ureuëng inong, hana rôh neulakée bak lakoe. Sabab harta nyang na bak droeneuh kadang mutlak milék lakoe, nyoe hanjeuet jok beurangkaho. Tapi keu masalah ma sering geulakée bak aneuk inong hana geulakée bak aneuk agam, seunang-seunang mak lah. Ikat nyan nyang mangat deungon geutanyoe. Alasan ka hék geupeulahé. Memang nyoe gui droe kan kana aneuk lé cit. Nyoe ureuëng inong nyang teumanyong nyoe, até tatanyong, pakon ilée droe mak neulakée bak lôn sabe? Hai, kok hék kok kupeulahé kah? Mak neupeulahé awak laén hana hék neuh. Hana harab maté ku, meunyoe kah na, siteungoh maté ku. Kadang neupeungeut, pane ta-eu mai teuh. Kadang-kadang lé aneuk inong bak geupeulahé kop treb. Itanyoe lam kandongan, taéh kon timang singét. Trok u donya, seuteb 3 goe, 4 goe pih geuéh rumoh sakét. Puléh seuteb ka rhot teubak riun, hana geureumpok teungeut geuroe malam. Nyan nyang teuoh hék mak, mak. Meunyoe mak tanyoe ka geukheun ka hék kupeulahé kah, nyan meunyoe meunan geukheun, meunyoe nan cien-cien neujok pakon. Nyang yö teungku takot, weueh até taba-taba teungoh han geutueng lé. Durhaka tanyoe. Teutapi neumusyawarah ngon lakoe neuh. Bék salah, sabab sidroe hanjeuet neujok beurangkaho. Adak beukeumak neuh, keucuali geuyue jok lé lakoe. Tamusyawarah beugét-gét.